dunia beko mambo papa, bantu papa dunia ba wala tena kizuri. Dunia beko mambo esengo, dunia na wanga moto mingi, bantu papa dunia ba wala tena kizuri. Uweze weye ni mambo, ushinde weye ni mambo, bantu papa dunia ba wala tena kizuri. Makomo weye ni mambo, mashako weye ni mambo, bantu papa dunia ba wala tena kizuri. Uzale weye ni mambo, uzale weye ni mambo, bantu papa dunia ba wala tena kizuri. Uweze masomo ni mambo, ushinde masomo ni mambo, bantu papa dunia ba wala tena kizuri. Yesu wapi babe? Ya Yesu, ya Yesu. Yesu kumwomba bantu bena mambo, Mungu wa Mungu nisambie sasa. Shika wata maombi hapa naomba kumilima Isai, Mungu na imaliti na imfula Mungu. Yesu, Mungu nisambie sasa. Yesu, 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 Yesu. Upapi Mungu wangu miuyu minakwita unanipita unenda Yesu. Yesu. Continue na kombo mama washita kutupapata. Upapi minakwita miuyu kumilima Yesu, mumafeye mumaombi Yesu. Hata unachoka ushache maombi, kangamana mpaka Mungu atakusaidia. Naona Yesu anaanza kuita Yesu. Ukusema kwa maritima anaanza kuita jina moja tu Yesu. Yesu mwana Davidi unyoneko. Yesu wangu Yesu, Yesu ushinipite mula bana Yesu. Yesu, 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 Yesu. Yesu kushimama kushikia samuta banatime. Ena bambia bantu munitie ule muntu. Shikia jiwa banatime nambia Yesu wangu nirumieko. Bwana Yesu wangu Yesu nataka nione Yesu. Yesu anamwambia unaona kuimani yako weye. Na weye mama leo nishikwa mijiza yako papa na weye. Weule ukuna present examen d'etat imani uko nayo. Jua ile itakufashisha hapa umwangie bunga imwaka. Lalamika Yesu, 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 Yesu. Shikia kilio cha mama fefe na barufele Yesu, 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 Yesu. Wamuno unanifuata muprizo inosai wakati. Kama ulikuwa na imani Mungu akusambia utoke mujina la Yesu. Amen. Wamuno unanifuata mukitanda kia malari mugonjwa. Imwimbo kufikia uponeko mujina la Yesu. Amen. Wamuno kumumotoka kunenda mfayashi murefu. Bwana Mungu akuchungeko ufike muzuri. Amen. Shikia, imwimbo ni abantu ba maombi. Bantu bala tafuta Mungu bekwa bifashi. Bama groupe de prière changane shibodi. Bala balenda mchangwa, bala banapandaka milima. Bama vele prière bantu bama jeune bekwa bifashi. Chofeni shibodi betu pike mikono tuimbie Mungu. Mikono, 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 mikono. Sasa tunataka kuimba hivi shikia. Wejo babe, wejo babe, wejo babe, wejo babe, wejo babe, wejo babe. Baba kumie ni weye, wakuisha mambo yetu ni weye. Hapa tunakuwa Mungu wangu, tukula mambo ya ingi. Wakutafute mekwa kwa Mungu, kongola kumaro ya Mungu, utona mambo ikwako. Yesu wangu mimwata shindo kuisema, wejo nunaka maro ya bantu, wanako maro ya bantu.
anasambiaka bantu, atingia mambo yako atakusambia, ile mambo itakuisha. Mimi Marcel Sengo, mimi nasema Mungu atingia mwile mambo atakusambia na ile mambo itaisha. Mungu akuchunge.